Yo me basé en el efecto de escribir, entonces quería que sonara así como si yo estuviera escribiendo con tiza. Entonces los materiales que yo decidí utilizar fueron mi laptop, la rayé y una lima de uñas para que se escuchara como si uno estuviera escribiendo en un pizarrón. Yo estaré haciendo lo que sería el sonido del foley del fuego. He encontrado un método sencillo a mi consideración, además de la investigación que realicé de los diferentes métodos para realizar este tipo de sonido, y he encontrado este material que es plástico, que al tocarlo se entiende lo que es como si fuera fuego, se escucha como el fuego. Voy a estar utilizando esto de aquí, que va a ser el micrófono, va a ser mi micrófono, y el plástico lo más cerca posible, no tanto cerca, pero sí vamos moviendo por suave suave, y utilizando como base lo que es un video de el fuego para ir guiándome en qué momento le voy aumentando o disminuyendo. Hola profesor, hoy les vengo a presentar cómo hago sonido de lluvia. Estuve investigando mucho sobre cómo lo podría hacer y pues una de las formas más sencillas que logré encontrar, entre comillas, fue hacerlo con un bol de arroz. Tengo mi micrófono y mi celular para grabar. Y comenzamos. Y esto sería todo por mi parte. Gracias.